Elen, dyma ni, wythnos 6 Fit Cymru, a fe fydd gofyn I ti gwblhau pellter o 5 km ar ei ddiwedd hi. Wyt ti'n barod? Ti'n cofio hynny'n iawn yn dweud? Cofio'n dda iawn. Felly, ni'n barod, fi'n gwybod bod ti'n barod, amdani. Cyn I ni wneud unrhyw fath o ymarfer corff, sdim ots os yw'n ddiwrnod cardio neu'n ddiwrnod ymwrthiant ac HIIT, mae rhaid cynhesu'r corff. Mae hyn yn osgoi unrhyw anafiad ac yn cynhesu'r corff fel bod ni'n barod I ymarfer a gweithio'n galed. Felly, awn ati. I ddechrau, dwi'n am I chi gerdded ar y spot gyda phengliniau uchel. Ni'n mynd I wneud hyn 16 o weithiau. 3, 2, 1, off a ni. 1, 2, 3, 4, da iawn chi. Pidwch â phoeni os yw'r pengliniau ddim mor uchel â hyn, ond dwi am I chi geisio, mae'n holl bwysig bod ni'n twymo lan y coesau a'r hip flexors. 2, 1, a dyna ni. Nesa at yr hip flexor. Dyma beth sydd yn cysylltu'r clean i'r goes. Felly, cam ymlaen ar y dde, gwthio nôl ar y chwith, neis ac yn dal yn y corff sydd o lawr tymed bach, gwthio'r clean i'r blaen, ni'n mynd I ddal y stretch ma am 10 eiliad. 3, 2, 1, off a ni. Da iawn. Gwthiwch y clean i'r blaen, teimlwch y stretch. 3, 2, 1, draw at yr ochr arall, cam I mewn, y goes i'r dde i'r tu ôl, lan ar blaen y traed, sydd o lawr, gwthio'r clean, 10 eiliad arall. Off a ni. Da iawn. Gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn gorwneud pethau. 3, 2, 1. Lyfli. Cam I mewn. Da iawn. Cefn y coesau sy'n nesa, felly croes i'r dde dros y chwith. Sefyll lan yn dal, plygio'r cluniau, a lawr a ni. Nawr, ni'n mynd I ddal y stretch am 10 eiliad. Peidiwch â phoeni os nag chi'n gallu cyrraedd y llawr. Os ych chi fan hyn, mae'n iawn. Ni'n dechrau nawr. 3, 2, 1, off a ni. Dim ond 10 eiliad. Paid gordynnu'r stretch. A rolio lan ar y bach. Y pen sydd ola I godi. Lyfli, draw at yr ochr arall. Y goes chwith dros y goes dde. Sefyll lan yn dal. Plygio'r cluniau, rolio lawr. Ewch mor dwfn a fedrwch chi. A 3, 2, 1, 10 eiliad. Teimlwch y stretch lawr cefn y coesau. Da iawn. 3, 2, 1, rolio nôl lan yn ara bach. Da iawn chi. At yr ysgwyddau nesaf, a mae'n holl bwysig bod ardal yma'r corff wedi twymo lan, yn barod neu llai I redeg neu I wneud ymarfer ymwrthiant. Felly, rolio'r ysgwyddau nôl, 8 gwaith yw'r gofyn i'r cefn ac yna i'r blaen. 3, 2, 1, off a ni. So, cylchoedd mawr, mynd ar ysgwyddau reit lan i'r clustiau a gwthio nôl. Lyfli. Neis ac yn llefn. Gwych. 3, 2, 1. A nawr i'r blaen. 1, 2. Gwnewch yn siŵr bod y cylchoedd yn cylchoedd mawr. Lyfli, da iawn. Dewch ar ysgwyddau reit lan at y clustiau. Gwthio'r blaen. 3, 2, ac 1. Lyfli. At yr asgwrn cefn a top y corff nesa gyda torso twist. Breichau lefel yr ysgwyddau ac yn aros fyna. Troi i'r dde, pivot ar y goes chwith. Troi i'r chwith, pivot ar y goes dde. Ni'n mynd I wneud 16 ohonyn nhw. Barod? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4.
Symudiad llyfn, please. Cadw'r breichiau'n uchel. Lefel yr ysgwyddau. Twist i'r asgwrn cefn. A nadlwch. 3, 2, 1. Lovely. Ni wedi twymo lan, a ni wedi stretcho, a nawr ni'n barod i godi cyfradd y galon. Felly dwi am i ti redeg ar y spot am 20 eiliad. 3, 2, 1, off a ni. Ewch mor gyflym a fedrwch chi. Da iawn a nadlwch. Chi'n neud yn wych, da iawn. Odych chi'n barod i weithio'n galed heddiw? Fi'n gobeithio. 3, 2, 1. Gwych amdani. Un o ffefrynnau ni yma yn Fit Cymru. Nesa, squat a SOFFA. SOFFA squat. Felly, traed i'r blaen, SOFFA tu ôl, esgus eistedd, a squeeze i fyny. 16 o weithiau, please, David. So, sodle, ar y llawr, lovely 1. Gweithio'r pen ôl yn ôl, lovely 2. 3 ar y bach, lovely. So, mae'r pen yn syth, mae'r cefn yn syth. Gwythio'r pen ôl na nôl. Cario ymlaen. So, ni moyn bod y pen ôl yn mynd nôl a lan, a ddim bod y pengliniau yn mynd i'r blaen. Dyna beth sy'n holl bwysig. So, pwysau yn y sodle, lot yn well, lan a ni. Mae rhain really wedi gwella, David, da iawn. Cario ymlaen. Pawb adre yn nadlu. Teimlo'n okay? No. Good. 3, 2, squeeze lan, ag 1. Lovely. Creu siap a cryfder i'r ysgwyddau nesaf gyda front raise. Codi'r boteli hyd at yr ysgwyddau a gosod nhw lawr yn araf bach. Stumog mewn yn dyn, traed i'r blaen, pengliniau yn ysgafn a wedi ymlacio. Lovely. 16 o weithiau, David, lan a ni. 1. A lawr, lovely. 2. Lovely. Ddim yn gyflym ar y bach. 3. A really ar y lawr, lovely. 4. Mae'r ysgwyddau ffwrdd o'r clistiau, lovely. Mae'r cefn yn syth. Gret. Mae hyn yn gweithio blaen yr ysgwyddau, yr anterior deltoid. Dyma beth ni eisiau os ni moyn gwisgo vest tops, os ni moyn gwisgo ffrociau, os ni moyn gwisgo pethau sydd yn dangos yn ysgwyddau ni. Ac yn creu sgwyddau a silhouette cryf. Da iawn, David. Fi'n gallu gweld ti yn y ffroc na nawr. Da iawn. Un pink. Neis ac yn araf. 4, 3, 2, 1 yn fwy, please. A dyna ni. Mae'n bod pink yn lliw dau, David. Lunge am yn ôl. Reverse lunge sy'n nesaf. Felly cefn syth, cam mawr yn ôl, y benglin lawr i'r llawr, a lan a ni. 8 o weithiau ar yr un ochr, 8 o weithiau ar yr ochr arall. David, ti'n mynd i wneud hyn heb poteli, felly defnyddia dy ddwylo di ar dop y coes mwyn i ti'n neud siŵr bod gen ti balance, okay? So, cam neis ac yn mawr yn ôl, lovely. Penglin lawr i'r llawr, neis ac yn dal. 1, 2, 3, lawr a ni. 8, lovely. Gwych, 7. Coes yn syth. Lovely. A neu'n siŵr chi'n gallu gweld bod penglin David tu ôl i blaen y trad holl bwysig, neu'n siŵr bod y bengliniau yn saff. Un arall yn fwy. Lovely. Lan a ni yn mynd i newid coes. Lovely. So cam neis ac yn mawr yn ôl. Lovely. A lawr a ni. Gret. 8. 7. Os ych chi'n defnyddio pateli dŵr, literally dal nhw wrth eich ochrau chi sy'n angen i chi wneud. Lawr a ni. A squeeze at y top. Lovely, David. Gwych. 2 yn fwy. Ag 1 yn fwy. Lovely. Dyna ni, lunge am yn ôl. HIIT sy'n nesa, 20 eiliad o traed prysur. So, just fel chwaraewr pêl-droed American, off a ni. 3, 2, 1. Off a ni, David. Okay, so mae'r traed yn mynd yn gyflym, mae'r sodle oddi ar y llawr,
A fel fi'n gweud yn dosbarthiadau I, you've got to shake what your mama gave you. So offa ni. 20 eiliad, mor gyflym a fedrwch chi. Da iawn, David. A Natalie, 4, 3, 2, 1. Gwych. Gweithio'r ysgwyddau, y cefn, y breichiau, y co a mwy nesa gyda alternating cross punch ar draws y corff. Be sy'n bwysig yw y pivot ar y droed wrth bod ni'n neud y punch. Felly, David Poteli I ti. A ni'n mynd ddechrau gyda'r fraich dde 16 o weithiau. Okay? So, droson ni. A punch ar draws y corff. Ag eto, nôl I safle 1. Lovely. Stumog mewn yn dyn. Pivot bach ar y goes, wrth bod ni'n gweithio allan, lovely. Neu'n siŵr bod y fraich yn is na'r ceg. Lovely, stumog mewn yn dyn, pivot ar y goes, 4, 3, a Natalie, 2, 1. Lovely. Reit te pawb, munud heddiw, wythnos 6, ac felly dyma'r gofyn 60 eiliad. David, yn barod? Ynddo. Reit te, offa ni. So, y banelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir, a'r gwddfn hir gyda'r asgwrn cefn barod. 3, 2, 1, lan â ni. Gwych. Felly, pethau I gofio gyda'r planc yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn. Please peidiwch gostwng y pen I lawr. Sdim angen I chi weld beth mae'ch traed yn neud. So neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff I gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid I chi roi nhw lawr. David, newn ni ddangos jyst I bawb adre beth I wneud os oes angen jyst I gostwng y pengliniau. A mae'r cefn dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? Ynddo. Okay, lan nôl â ni. Just aroswch yn y lle a'r fan I wneud yn siŵr bod chi'n gryf I gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud, David, gwych. 20 eiliad o HIIT sy'n nesa gyda ffug sgipio. Cofiwch I fynd mor gyflym a fedrwch chi fynd. Barod, David? Ynddo. 3, 2, 1. Gafal yn yr half ffug na. Offa ni. Reit, gewch chi fynd fel hyn. Os oes angen I chi fynd bach yn arafach. Just neis ac yn araf. Ond beth sy'n bwysig yw bod y breichiau'n mynd ar yr un amser a'r traed. Lan â ni. 4, 3, 2, 1. Dewch I stop da iawn. Cwrlyn y deuben, bicep curl I weithio'r breichiau sy'n nesa. Felly, y banelyn I flan, cawell yr asena to the front of your rib cage, codi'r poteli lan a lawr. Amdani, David? Lovely, diolch. Felly, neis ac yn dal. Lovely. 1, 2, neis ac yn araf. 16 o weithiau ni'n mynd I wneud hyn. Ac wrth gwrs, gobeithio bod chi wedi dewis poteli mwy o seis erbyn hyn. Lovely, David, gosling yr ysgwyddau cefn sydd penlan yn uchel. A Natalie, lovely. Gwych. So mae'r pengliniau yn neis ac yn ysgafn wedi ymlacio, mae'r traed yn gwynebu i'r blaen, mae'r stumog mewn, mae'r cefn yn syth, a ni'n gweithio cyhyrau'r breichiau. Gwych. 3 yn fwy. 3, 2, 1 yn fwy. A dyna ni. Ni'n mynd I weithio llwyth o gyhyrau'r corff nawr ar yr un pryd, gyda compound squat to shoulder press. Felly, squat lawr, codi lan, cheeky hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, nôl lawr a nôl mewn i'r squat. 16 o rhain, David. Cofio rhain? Cofio cheeky hammer curl. So, trad i'r blaen, pwys yn y sodle, pen ôl yn ôl gyda'r squat, codi lan, hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, lawr â ni, nôl mewn i'r squat. 16 o rhain. Lovely. Gwthio lan, lawr, lovely. Gwthio lan,
So, dewch y breichiau lawr, squat, lovely, codi'r breichiau, gwych. Neis ac yn araf, canolbwyntio ar y symudiad, neu'n siŵr bod y sodlau yna yn sownd i'r llawr. Lovely. Pen ôl yn ôl, sodlau'n syth at y llawr. Trio paid codi'r sodlau, holl bwysig yn y squat. Ti'n gweithio rili galed, da iawn chi gytre hefyd, lan â ni, lawr. So, mae hwn yn gweithio cyhyr corff i gyd bron. Felly, mae'n meddwl bod ti'n mynd i llosgi llwyth o galoriau. Lan â ni, gwthio lan, da iawn. 4 ar ôl, squat, cheeky hammer curl, gwthio lan, lawr at yr ysgwyddau, ryddhau'r poteli, squat lawr, na'n siŵr bod y sodlau yna yn aros ar y llawr. Holl bwysig, cement the soles of the feet to the floor. Codi lan, un yn fwy, squat lawr, hammer curl lan, codi'r poteli, gwych, da iawn chi. Un o ffefrynnau ni yma yn Fit Cymru nesa, squat a sofa, sofa squat. Felly, traed i'r blaen, sofa tu ôl, esgus eistedd, a squeeze i fyny. 16 o weithiau, please, David. So, sodle, ar y llawr, lovely 1. Gwythio'r pen ôl yn ôl, lovely 2. 3 ar a bach, lovely. So, mae'r pen yn syth, mae'r cefn yn syth. Gwythio'r pen ôl na nôl. Cario ymlaen. So, ni moyn bod y pen ôl yn mynd nôl a lan, a ddim bod y pengliniau yn mynd i'r blaen. Dyna beth sy'n holl bwysig. So, pwysau yn y sodle, lot yn well, lan â ni. Mae rhain rili wedi gwella, David, da iawn. Cario ymlaen. Pawb adre yn nadlu. Teimlo'n oce? No, no. Good. 3, 2, squeeze lan, ag 1. Lovely. Creu siap a cryfder i'r ysgwyddau nesaf gyda front raise. Codi'r boteli hyd at yr ysgwyddau a gosod nhw lawr yn araf bach. Stumog mewn yn dyn, traed i'r blaen, pengliniau yn ysgafn a wedi ymlacio. Lovely. 16 o weithiau, David, lan â ni. 1. A lawr, lovely. 2. Lovely, ddim yn gyflym ar y bach. 3, a really ar y lawr, lovely. 4, mae'r ysgwyddau ffwrdd o'r clistiau, lovely. Mae'r cefn yn syth. Gret. Mae hyn yn gweithio blaen yr ysgwyddau, yr anterior deltoid. Dyma beth ni eisiau os ni moyn gwisgo vest tops, os ni moyn gwisgo ffrociau, os ni moyn gwisgo pethau sydd yn dangos yn ysgwyddau ni. Ac yn creu sgwydda a silhouette cryf. Da iawn, David. Fi'n gallu gweld ti yn y ffroc na nawr. Da iawn. Un pink. Neis ac yn araf. 4, 3, 2, 1 yn fwy, please. A dyna ni. Mae'n bod pink yn lliw da, David. Lunge am yn ôl, reverse lunge sy'n nesaf. Felly cefn syth, cam mawr yn ôl, y benglin lawr i'r llawr, a lan â ni. 8 o weithiau ar yr un ochr, 8 o weithiau ar yr ochr arall. David, ti'n mynd i wneud hyn heb poteli, felly defnyddia dy ddwylo di ar dop y coes er mwyn i ti'n un siŵr bod gen ti balance, okay? So, cam neis ac yn mawr yn ôl, lovely, penglin lawr i'r llawr, neis ac yn dal. 1, 2, 3, lawr â ni. 8, lovely, gwych, 7. Coes yn syth. Lovely, a ni'n siŵr chi'n gallu gweld bod penglin David tu ôl i blaen y trad. Holl bwysig, ni'n siŵr bod y bengliniau yn saff. Un arall yn fwy. Lovely, lan â ni yn mynd i newid coes. Lovely, so cam neis ac yn mawr yn ôl, lovely. A lawr â ni. Gret, 8, 7. Os ych chi'n defnyddio poteli dŵr, literally dal nhw wrth eich ochrau chi sy'n angen i chi wneud. Lawr â ni, a squeeze at y top. Lovely, David, gwych. 2 yn fwy. Ag 1 yn fwy. Lovely. Dyna ni.
lunge am yn ôl. HIIT sy'n nesa 20 eiliad o traed prysur. So, just fel chwaraewr pêl-droed American, off ni. 3, 2, 1. Off ni, David. OK, so mae'r traed yn mynd yn gyflym, mae'r sodle oddi ar y llawr, a fel fi'n gweud yn dosbarthiadau i, I've got to shake what your mama gave you. So, off ni. 20 eiliad, mae'r gyflym a fedrwch chi. Da iawn, David. Anadlu. 4, 3, 2, 1. Gwych. Gweithio'r ysgwyddau, y cefn, y breichiau, y co a mwy nesa gyda alternating cross punch ar draws y corff. Be sy'n bwysig yw y pivot ar y droed wrth bod ni'n neud y punch. Felly, David Poteli i ti. A ni'n mynd ddechrau gyda'r braich dde 16 o weithiau. OK? So droson ni. A punch ar draws y corff. Ag eto, nôl i safle 1. Lovely. Stumog mewn yn dyn. Pivot bach ar y goes. Wrth bod ni'n gweithio allan. Lovely. Neu'n siŵr bod y fraich yn is na'r ceg. Lovely. Stumog mewn yn dyn. Pivot ar y goes. 4, 3. Anadlu. 2, 1. Lovely. Reit te pawb, munud heddiw, wythnos 6 ac felly dyma'r gofyn 60 eiliad. David, yn barod? Yndw. Reit te, off ni. So, y banelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir ar gwddfn hir gyda'r asgwrn cefn barod. 3, 2, 1, lan â ni. Gwych. Felly, pethau i gofio gyda'r planc yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn. Please peidiwch gostwng y pen i lawr. Sdim angen i chi weld beth mae'ch traed yn neud. So neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff i gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid i chi roi nhw lawr. David, newn ni ddangos jyst i bawb adre beth i wneud os oes angen jyst i gostwng y pengliniau. A mae'r cefn dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? Yndw. OK, lan nôl â ni. Just aroswch yn y lle a'r fan i wneud yn siŵr bod chi'n gryf i gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud, David, gwych. 20 eiliad o HIIT sy'n nesa gyda ffug sgipio. Cofiwch i fynd mor gyflym a fedrwch chi fynd. Barod, David? Yndw. 3, 2, 1. Gafel yn yr half ffug na. Off a ni. Reit, gewch chi fynd fel hyn. Os oes angen i chi fynd bach yn arafach. Just neis ac yn araf. Ond beth sy'n bwysig o bod y breichiau yn mynd ar yr un amser ar traed. Lan â ni. 4, 3, 2, 1. Dewch chi stop da iawn. Cwrlyn y deuben, bicep curl i weithio'r breichiau sy'n nesa. Felly, y banelyn i flaen, cawell yr asena to the front of your rib cage. Codi'r poteli lan a lawr. Amdani, David. Lovely, diolch. Felly, neis ac yn dal. Lovely. 1. 2, neis ac yn araf. 16 o weithiau ni'n mynd i wneud hyn. Ac wrth gwrs, gobeithio bod chi wedi dewis poteli mwy o seis erbyn hyn. Lovely, David. Gosling yr ysgwyddau cefn sydd, penlan yn uchel. Anadlu. Lovely. Gwych. So mae'r pengliniau yn neis ac yn ysgafn wedi ymlacio, mae'r traed yn gwynebu i'r blaen, mae'r stumog mewn, mae'r cefn yn syth, a ni'n gweithio cyhyrau'r breichiau. Gwych. 3 yn fwy. 3, 2, 1 yn fwy. A dyna ni. Ni'n mynd i weithio llwyth o gyhyrau'r corff nawr ar yr un pryd, gyda compound squat to shoulder press. Felly, squat lawr, codi lan, cheeky hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, nôl lawr a nôl mewn i'r squat. 16 o rhain, David. Cofio rhain? Cofio cheeky hammer curl. So trad i'r blaen, pwys yn y sodle, pen ôl yn ôl gyda'r squat, codi lan, hammer curl,
gwthio lan i'r shoulder press, lawr â ni, nôl mewn i'r squat. 16 o rain. Lovely. Gwthio lan, lawr, lovely. Gwthio lan, so dewch y breichiau lawr, squat, lovely, codi'r breichiau, gwych. Neis ac yn araf, canolbwyntio ar y symudiad, neu'n siŵr bod y sodlau yna yn sownd i'r llawr. Lovely. Pen yn ôl, sodlau'n syth at y llawr. Trio paid codi'r sodlau, holl bwysig yn y squat. Ti'n gweithio rili galed, da iawn chi gytre hefyd, lan â ni, lawr. So, mae hwn yn gweithio cyhyra'r corff i gyd bron. Felly, mae'n meddwl bod ti'n mynd i llosgi llwyth o galorïau. Lan â ni, gwthio lan, da iawn. 4 ar ôl, squat, cheeky hammer curl, gwthio lan, lawr at yr ysgwyddau, ryddhau'r poteli, squat lawr, na'n siŵr bod y sodlau yna yn aros ar y llawr. Holl bwysig, cement the soles of the feet to the floor. Codi lan, un yn fwy, squat lawr, hammer curl lan, codi'r poteli, gwych, da iawn chi. Un o ffefrynnau ni yma yn Fit Cymru. Nesa, squat a sofa. Sofa squat. Felly, traed i'r blaen, sofa tu ôl, esgus eistedd, a squeeze i fyny. 16 o weithiau, please, David. So, sodle ar y llawr, lovely 1. Gwythio'r pen ôl yn ôl, lovely 2. 3 ar y bach, lovely. So, mae'r pen yn syth, mae'r cefn yn syth. Gwthio'r pen ôl na nôl. Cario ymlaen. So, ni moyn bod y pen ôl yn mynd nôl a lan, a ddim bod y pengliniau yn mynd i'r blaen. Dyna beth sy'n holl bwysig. So, pwysau yn y sodle, lot yn well, lan â ni. Mae rhain rili wedi gwella, David, da iawn. Cario ymlaen. Pawb adre yn nadlu. Teimlo'n oce? No, no. Good. 3, 2, squeeze lan, ag 1. Lovely. Creu siap a cryfder i'r ysgwyddau nesaf gyda front raise. Codi'r boteli hyd at yr ysgwyddau a gosod nhw lawr yn araf bach. Stumog mewn yn dyn, traed i'r blaen, pengliniau yn ysgafn a wedi ymlacio. Lovely. 16 o weithiau, David, lan â ni. 1. A lawr, lovely. 2. Lovely, ddim yn gyflym ar y bach. 3, a really ar y lawr, lovely. 4, mae'r ysgwyddau ffwrdd o'r clistiau, lovely. Mae'r cefn yn syth. Gret. Mae hyn yn gweithio blaen yr ysgwyddau, yr anterior deltoid. Dyma beth ni eisiau os ni moyn gwisgo vest tops, os ni moyn gwisgo ffrociau, os ni moyn gwisgo pethau sydd yn dangos yn ysgwyddau ni. Ac yn creu sgwyddau a silhouette cryf. Da iawn, David. Fi'n gallu gweld ti yn y ffroc na nawr. Da iawn. Un pink. Neis ac yn araf. 4, 3, 2, 1 yn fwy, please. A dyna ni. Mae bod pink yn lliw da i, David. Lunge am yn ôl, reverse lunge sy'n nesaf. Felly cefn syth, cam mawr yn ôl, y benglin lawr i'r llawr, a lan â ni. 8 o weithiau ar yr un ochr, 8 o weithiau ar yr ochr arall. David, ti'n mynd i wneud hyn heb poteli, felly defnyddia dy ddwylo di ar dop y coes mwyn i ti'n neud siŵr bod gen ti balance, okay? So, cam neis ac yn mawr yn ôl, lovely, penglin lawr i'r llawr, neis ac yn dal. 1, 2, 3, lawr â ni. 8, lovely, gwych, 7. Coes yn syth. Lovely, a ni'n siŵr chi'n gallu gweld bod penglin David tu ôl i blaen y trad, holl bwysig, ni'n siŵr bod y bengliniau yn saff. Un arall yn fwy. Lovely, lan â ni yn mynd i newid coes. Lovely, so cam neis ac yn mawr yn ôl, lovely, a lawr â ni. Gret, 8, 7. Os ych chi'n defnyddio poteli dŵr,
literally dal nhw wrth eich ochrau chi sy'n angen i chi wneud. Lawr â ni, a squeeze at y top. Lovely, David. Gwych. 2 yn fwy. Ag 1 yn fwy. Lovely. Dyna ni, lunge am yn ôl. HIIT sy'n nesa 20 eiliad o traed prysur. So, just fel chwaraeol pêl-droed American, off a ni. 3, 2, 1. Off a ni, David. OK, so mae'r traed yn mynd yn gyflym. Mae'r sodle oddi ar y llawr. A fel fi'n gweud yn dosbarthiadau i, you've got to shake what your mama gave you. So off a ni. 20 eiliad, mor gyflym a fedrwch chi. Da iawn, David. A Natalie, 4, 3, 2, 1. Gwych. Gweithio'r ysgwyddau, y cefn, y breichiau, y co a mwy nesa gyda alternating cross punch ar draws y corff. Be sy'n bwysig yw y pivot ar y droed wrth bod ni'n gwneud y punch. Felly, David Poteli i ti. A ni'n mynd ddechrau gyda'r fraich dde 16 o weithiau. OK? So droson ni. A punch ar draws y corff. Ag eto, nôl i safle 1. Lovely. Stumog mewn yn dyn. Pivot bach ar y goes. Wrth bod ni'n gwthio allan. Lovely. Neu'n siŵr bod y fraich yn is na'r ceg. Lovely. Stumog mewn yn dyn. Pivot ar y goes. 4, 3, a Natalie, 2, 1. Lovely. Reit te pawb, munud heddiw, wythnos 6, ac felly dyma'r gofyn 60 eiliad. David, yn barod? Do. Reit te, off a ni. So, y banelyn o dan yr ysgwyddau, pen neis ac yn hir, a'r gwddfn hir gyda'r asgwrn cefn barod. 3, 2, 1, lan â ni. Gwych. Felly, pethau i gofio gyda'r planc yw bod y pen yn estyniad o'r asgwrn cefn. Please, peidiwch gostwng y pen i lawr. Sdim angen i chi weld beth mae'ch traed yn neud. So, neis ac yn dal ac yn hir trwy'r corff i gyd. Nawr, gyda'r coesau, maen nhw'n syth, ond wrth gwrs, os oes yna unrhyw boen, neu os ych chi'n siglo cymaint, bod rhaid i chi roi nhw lawr. David, newn ni ddangos jyst i bawb adre beth i wneud os oes angen jyst i gostwng y pengliniau. A mae'r cefn dal yn aros yn syth, mae'r stumog wedi signo mewn yn dyn, mae'r lats fan hyn yn tynhau ac yn gweithio, mae popeth yn dyn a'r cyhyrau yn gweithio. Teimlo'n iawn? Do. OK, lan nôl â ni. Just aroswch yn y lle a'r fan i wneud yn siŵr bod chi'n gryf i gyd. 3, 2, 1. Da iawn chi, munud, David. Gwych. 20 eiliad o HIIT sy'n nesa gyda ffug sgipio. Cofiwch i fynd mor gyflym a fedrwch chi fynd. Barod, David? Do. 3, 2, 1. Gafel yn yr half ffug na. Off a ni. Reit, gewch chi fynd fel hyn. Os oes angen i chi fynd bach yn arafach. Just neis ac yn araf. Ond beth sy'n bwysig yw bod y breichiau'n mynd ar yr un amser a'r traed. Lan â ni. 4, 3, 2, 1. Dewch chi stop, da iawn. Cwrlyn y deuben, bicep curl i weithio'r breichiau sy'n nesa. Felly, y banelyn i flan, cawell yr asena to the front of your rib cage. Codi'r poteli lan. A lawr. Amdani, David. Lovely, diolch. Felly, neis ac yn dal. Lovely. 1. 2, neis ac yn araf. 16 o weithiau ni'n mynd i wneud hyn. Ac wrth gwrs, gobeithio bod chi wedi dewis poteli mwy o seis erbyn hyn. Lovely, David. Gosling yr ysgwyddau cefn sydd penlan yn uchel. A Natalie. Lovely. Gwych. So mae'r pengliniau yn neis ac yn ysgafn wedi ymlacio, mae'r traed yn gwynebu i'r blaen, mae'r stumog mewn, mae'r cefn yn syth, a ni'n gweithio cyhyrau'r breichiau. Gwych. 3 yn fwy. 3, 2, 1 yn fwy. A dyna ni. Ni'n mynd i weithio llwyth o gyhyrau'r corff nawr ar yr un pryd, gyda compound squat to shoulder press. Felly, squat lawr, codi lan,
cheeky hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, nôl lawr a nôl mewn i'r squat. 16 o rhain, David. Cofio rhain? Cofio cheeky hammer curl. So trad i'r blaen, pwys yn y sodle, pen ôl yn ôl gyda'r squat, codi lan, hammer curl, gwthio lan i'r shoulder press, lawr â ni, nôl mewn i'r squat. 16 o rhain. Lovely. Gwthio lan, lawr, lovely. Gwthio lan, so dewch y breichiau lawr, squat, lovely, codi'r breichiau, gwych. Neis ac yn araf, canolbwyntio ar y symudiad, neu'n siŵr bod y sodlau yna yn sownd i'r llawr, lovely. Pen ôl yn ôl, sodlau'n syth at y llawr, trio paid codi'r sodlau, holl bwysig yn y squat. Ti'n gweithio rili galed, da iawn i chi gytre hefyd, lan â ni, lawr. So, mae hwn yn gweithio cyhyr corff i gyd bron. Felly, mae'n meddwl bod ti'n mynd i llosgi llwyth o galoriau. Lan â ni, gwthio lan, da iawn. 4 ar ôl, squat, cheeky hammer curl, gwthio lan, lawr at yr ysgwyddau, ryddhau'r poteli, squat lawr, na'n siŵr bod y sodlau yna yn aros ar y llawr. Holl bwysig. Cement the soles of the feet to the floor. Codi lan, un yn fwy, squat lawr, hammer curl lan, codi'r poteli, gwych, da iawn chi. Reit, mae'n amser i ni dawelu'r corff, a mae fe'r un mor bwysig ac yn hysu. Barod? Cam wrth gam, i'r ochr, swingio'r breichiau, ar y bach, symudiad llyfn. Nawr, mae'n bwysig bod ni'n dod a chyfradd y galon lawr. Mae'n bwysig bod ni'n rheoli'r anadl, felly, mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Mewn trwy'r troen. Mas trwy'r ceg. Ag eto, please. Da iawn. Peidiwch â phoeni os nag yw'r cyfradd y galon yn dod lawr yn syth. Rheoli'r anadl sy'n bwysig. Cadw'r pen yn uwch na'r chest. Swingio'r breichiau. Mewn trwy'r troen, mas trwy'r ceg. 3, 2, 1. Lovely. Stretch i'r coesau nesa, a fe fydd hyn yn gyfarwydd i chi, felly y dde dros y chwith. Tynnu lan yn dal trwy'r corff, plygu o'r cluniau, rolio lawr yn ar y bach. Cadw'r pen yn uwch na'r chest, please. Stretch, anadlu mewn. Nawr gewch chi roi'r pen lawr. Anadlu allan. Lovely. Dal y stretch am 10 eiliad. Anadlwch. Dewch lan yn ar y bach. Y pen yw'r peth ola i ddod lan. Draw i'r ochr arall. Y goes chwith dros y dde. Tynnu lan yn dal yn y corff. Plygu o'r cluniau. Lawr â ni. Cadw'r pen lan, anadlu mewn. Nawr gewch chi gostwng y pen. Lovely. 10 eiliad. Anadlwch. A rolio lan ar y bach. Y pen yw'r peth ola sy'n codi. Lovely. At y breichiau a'r ysgwyddau nesaf, felly sefyll lan yn dal, a fraich y dde lan, a wedyn tynnu ar draws y corff.
Byddwch yn ofalus i beidio pwysio ar y benelyn. Da iawn, 10 eiliad. Cadwch yr ysgwydd i ffwrdd o'r glist. 3, 2, 1. Lyfli. Nawr draw at yr ochr arall. Edrych lan. Drosodd â ni. 10 eiliad. Dal efo na. 3, 2, 1. Da iawn. Cefn y breichiau sy'n nesa, felly ymestyn lan. Dal yn y benelyn dde. Gwthio tymyn bach. Tymlo'r stretch lawr y driffen, down the tricep. Sefwch yn syth. 3, 2, 1. Lyfli, lan â ni. A draw at yr ochr arall. Lan. Gafel just uwch ben y benelyn chwith. Tynnu tymau bach. Sefwch lan yn syth. Mwynhewch y stretch. 3, 2, 1. Lan â ni. Mas â ni. Gwych. Siglwch chi mas.